Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil wahidil ahad, al-fardis samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala man fis sama ismuhu Ahmad, wa fil ardi ismuhu Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Nang ada di sini urangnya nang mana ulun kada tahu ataupun di mana pun berada, kita hormati, kita sanjung semuanya. Kita doakan mudah-mudahan para habaib dan syaraib semuanya Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan, panjang umur, sehat badan, sehat jasmani, segala urusan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan yang ulun hormati juga para alim ulama, para asatidz dan asatidzah, pewaris dan penyambung lisan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama akhina fillah ad-da'i ilallah, Guru Hilmi, sesuai dengan nama, urangnya lamah lembut pian. Untung banar sidin beisi, apa, bini sidin beisi laki nang kaya sidin. Untung banar. Nah, jadi mahandak bebinian pulang maambil laki, ayu ha. Kina ulun nikahakan, siap aja. Kita doakan sidin mudahan kakaya itu haja jar. Kada sambil balucu, oh, ini kadinginan pian, wakas di mulai Sungai Durian tadi hujan, kadinginan. Allah Rabbi, muha pirut pulang nah. Kada rata. Allah Rabbi. Kita doakan sidin, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mensehatkan badan sidin, manjangkan umur sidin, memberikan keistiqamahan di dalam meneruskan dakwah baginda Rasul, dan istiqamah di dalam menyampaikan dan menyambung lisan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beliau selalu istiqamah di dalam berkhadam kepada guru-guru beliau, terutama berkhadam kepada Sayyidil Wujud, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan sidin Allah Subhanahu wa taala lancarakan, nyamanakan urusan sidin, urusan dunia maupun akhirah, terlebih-lebih sidin dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita yang berada di sini dikumpulkan dengan sidin dan dikumpulkan dengan guru-guru sidin, terlebih-lebih dengan Sayyidul Ustadzat, apa, Sayyidul Ustadz, yaitu baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan yang ulun hormati jua pemuda-pemuda bahari, pemuda-pemuda bahari nih. Ya kalau mungkin langsung tuha lahir, pasti bujang dahulu. Bapak-bapak nang tuha-tuha ataupun babuhan babujangan terpaksa. Ada bujang terpaksa atau masih nang kaya ini nah, bujang terpaksa masih. Ya halus. Kalau nang kaya itu, nang kaya ini sudah bujang nang ini. Jadi kada bujang terpaksa lagi dah. Mudah-mudahan pian nang hadir, babuhan bapak-bapak di sini, Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan magfirah kepada babuhan pian dan ulun dan seberataan yang hadir di tempat ini. Dan yang ulun hormati jua kepada gadis-gadis bahari, ya kah? Zaman-zaman klasik bahari. Ah, tetawaan aja tuh. Kada sebujuran zaman klasik bahari ni pian takuni ha, pian ada nang 250 rupiah jujuran. Iya kah? Ada. Ada tuh kalau betah kadada. Anu wahini kan 25 juta, 40, bahari ada 500 rupiah, wahini 500 rupiah, unjuki anak bah minta duit jar. Unjuki 500 rupiah, alah, jar. Kan kaya itu. 500 jar gope. Gasan nang apa nang ini? Amun kargulaan gin paling bungkusnya wara. Jadi bubuhan acil-acil, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kesehatan sabarataan dan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur dan Allah Ta'ala berikan keistiqamah dalam menuntut ilmu dan Allah Ta'ala memberikan kepada bubuhan pian mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Dan yang ulun hormati juga bubuhan binian nang bujang terpaksa. Ada kalo? Ada ai kalo nah. Ada. Itu di Buncu tuh bujang terpaksa barataan kata. Ada kalo lah. Kada melihat ulun. Tuh ada jua sana tuh nah. Bubuhan siapa itu? Hadirin jamaah. Majelis apa kan namanya? Kada tahu nih nah. Hadirin jamaah, para hadirin yang di tempat ini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita santai aja lah. Pian sebelumnya pernah melihat ulun lah? Kira-kira pernah? Ada? Ada di hadapan ya Mustafa. Tapi kayaknya insya Allah pernah melihat ulun. Ulun di sini tahun 2018 pernah masuk ke Sampanahan sini. Tapi ulun itu masih bujang. Jakanya ulun masih bujang bisa esak mencari bini di sini. Tapi wahini meskipun sudah babini bisa handak mencari bini lagi. Tahun 2018 haul ketiga Habib Ami Sulaiman, ya kah? Pernah pian melihat lah, baampat. Ustaz Muhajir, ulun, Habib Fikri, Habib Sufi Ba'bud. Ya kah? Adalah, ingatlah, tahun 2018 haul nang katiga. Itu ulun. Hanyar pulang nah pas haul tadi tejajak di sini pulang hanyar. Di sini pulang disuruh sidin. Ulun di Kalteng bagana di Bahaur. Tahulah Bahaur? Kada ada harapan. Bahaur, Bahaur itu Kecamatan Bahaur, Kabupaten Pulang Pisau, Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Indonesia Raya. Kada bujuran, ini lain di Jepang kaya itu nah. Kalu ai amun buhan Afrika bisa amun lihat muha ulun nih. Amun buhan Jepang kada pas karena mata nyarak pada urang. Kalau buhan Jepang kan sipit-sipit. Nah, tuh kaya sidin tuh nah sipit. Cuman wayah ini ulun di Sungai Durian bagana. Parak kaya 2 tahun sudah di situ. Nah, mungkin rajaki ulun, ulun di Kabupaten Kotabaru di sini bagana. Rajaki ulun di sini sudah ada. Ai dah kawa ai mun dikehendaki Allah Ta'ala, apa boleh buat. Karena tidak semua orang Allah Ta'ala berikan keistiqomahan kawa menjaga sembahyang lima waktu. Bujuran. Karena dalam hadis Rasulullah, "Man hafadha ala salati akramallah bi khamsi khisal." Barang siapa nang memuliakan, menjaga, kawa menjaga sembahyang lima waktu, Allah berikan lima kemuliaan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulun ini membahas, bingung ulun, kada tahu membahas apa, kada tahu jua. Jadi mungkin malam ini bakisahan aja gawian. Diceritakan dulu ada seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana wali Allah Ta'ala itu pian inya kawa melihat syaitan atau iblis. Allah bukakan basirahnya, pandangan batiniahnya, inya kawa melihat syaitan. Nang mana syaitan nang ini, inya membawa tiga buting karung. Tahu karung pian? Han, jadi syaitan tuh putungannya bisa jua putungan nang gembel-gembel tuh. Nah, si iblis nang ini membawa tiga karung, tiga karung. Dihambin, dia kayak ini. Nah, jinting aja iblis nih. Lain ulun, lain lah, ulun meraktikakan nih. Jangan dipadahkan ulun iblisnya. Tiga buting membawa. Tujuan bau iblis tersebut, inya datang setiap ada di situ disebutkan nama Allah. Di tempat itu ada disebutkan nama Rasulullah. Di tempat itu ada disebutkan kalam salafun saleh. Itu majlis ilmu atau majlis dzikir ataupun majlis salawat. Datang si iblis membawa, tiba-tiba wali Allah Ta'ala itu melihat. Ya, melihat, didatangi oleh wali Allah Ta'ala tersebut. Ujar wali tersebut bapandir, "Oi, nang mana ikam? Nang mana ikam?" Ganu, walinya ganis jua, urang Banjar. Nggih. Walinya urang Banjar, tasarah ulun ai, ulun jua nang bakisah. Jakanya walinya tu urang Arab, bapandir bahasa Arab. Paling ulun lawan guru nang paham, babuhan pian daharapan. Kada kaya itu. Kemana? Ujar si iblis tuh menunjuk. Kemana? Ke pendopo Guru Hilmi. Mapa di sana? Saraku ai. Apa gerang jar? Tampang nih jar Mustafa. Akhirnya apa? Mapa ikam di situ? Aku handak masuk banar ai. Ujar wali tersebut batakun, "Tuh apa gerang dibawa dalam karung tuh? Putungan pina barat banar tuh." "Handak ikam tahu," jar. "Handak ai, wani piro," jar. Wah, ini bisa jua iblis jua gaya. "Wani piro," jar. Kalau kaya itu. "Apa gerang di dalam tuh isinya? Padahakan pang dahulu. Padahakan," ujar si iblis, "hakun ai aku mamadahakan, cuman dengan satu syarat, amunnya aku mamadahakan lawan ikam, ikam kada boleh mamadahakan lawan babuhan jamaah." Oke. Akhirnya apa? Ujar si iblis, "Kam tahulah, sabuting karung ini isinya paku. Nah. Han. Dua, madu. Tiga, galapung. Tahu galapung, Cil?" Kalau kada tahu. Lain urang Banjar berarti. Galapung atau tepung. Ah, takulum pulang, alhamdulillah. Akhirnya tiga tersebut, paku, madu, dan tepung. Ujar wali Allah Ta'ala batakun, "Blis, tiga macam tersebut gasan apa? Baapa ikam barat-barat mambawa?" Ini bahasa urang Banjar kalau nih, kalau bahasa urang Banjar aja, paham aja kalau lah. Nah, karena ulun urang Banjar jua, Amuntai lawan Nagara, ah, nang kaya itu. Amuntai Nagara. Cuman bagana di sana, tapi muha Madura lawan Jawa. Allah, kada amun pian mun padahakan ulun babuhan Arab kada pas, babuhan pian kada percaya dan fitnah bagi ulun. Kenapa? Kada sesuai lawan keadaan. Kalau sesuai lawan keadaan itu bujur, cuma sambati pian lah. Urang nang kada bungas tuh sambat ja bungas, sarik tuh inya. Kenapa? Tidak sesuai dengan kenyataan, fitnah wara ikam ni jar. Aku ni kada bungas, padahakan bungas. Nah, kada sesuai. Akhirnya apa? Si iblis kembali ke empat mata. Nah, jadi si iblis nang ini, ujar si iblis, karung nang pertama, paku itu gunanya aku cucukakan gasan jamaah yang hadir di majelis ilmu supaya babuhan jamaah tersebut galisah, handak badiri, handak badiri, handak bulik dan lain sebagainya. Jadi babuhan pian, amunnya ada galisah buritnya, berarti burit pian dicucuk iblis. Ah. Ya kah? Dicucuk iblis. Ah, satu dah. Ingat-ingat tuh lah, berarti nang bulik nih, berarti ketahuan buritnya dicucuk iblis. Atau sebuting, amun kada dicucuk iblis, mambawai abahnya minta cucuk. Apa gaya? Tapi bujuran. Allah Rabbi. Nomor dua, karung nomor dua apa isinya? Adalah madu. Gasan apa, Blis? Ujar wali. Ujar si iblis mengatakan, menyambat, madu nang ini, ujar iblis, aku culitakan ke bibir-bibir para jamaah. Supaya apa? Supaya bapenderan. Ulun bapandir, pian bapandiran jua. Berarti babuhan pian karena madu iblis. Nah, ulun katuju ai madu. Mun babinian kada katuju dimadu. Kalau lakian katuju madu, kalau babinian kada katuju Dimadu. Iya kah? Iyalah. Ada kadang katuju dimadu. Eh, kalau ai ada. Amun ada, hore jar abahnya. Orang kaya itu. Allah Rabbi. Jadi orang nang bapandiran lagi haratan manjalasakan, ada nang bapanderan berarti kana madunya iblis. Lihati sorang haja masing-masing. Lah, dua dah. Talu. Talu tahu ya, talu kalo. Tiga. Hiji, dua, telu. Makan kaya itu. One, two, three, four. Nah, bahasa Inggris bahari. Bisa ai saat belajar bahasa Inggris. Teman sabuting kalimat aja bisa, Pak. I love you, darling. Sambungannya nyaman nang babulu pada nang mining. Itu aja. I love you, darling, jar. Disambung pulang, nyaman nang babulu pada nang mining, jar. Dikisah aja, jangan difotokopi gina. Bahaya. Allah Rabbi. Nomor tiga. Nah, habis waktunya deh. Tarus kah? Lanjut kah? Tarus. Makasian ulun tukang parkir wara. Allah Rabbi. Nomor tiga adalah galapung. Blis, gasan apa galapung tu, Blis? Ujar wali tersebut, galapung ini, ujar si iblis, aku hamburakan ka matanya. Nah, ini mengantuk-ngantuk nih banar deh. Nah, berarti karena tepung iblis. Nah, jar iblis, mahamburi. Ini dapat barataan nih. Dapat barataan. Ulun kada. Kenapa? Tersangkang kacamata. Allah Rabbi. Jadi apa? Matanya mangantuk. Mangantuk kenapa? Karena tepungnya iblis. Atau gurunya lagi menjelaskan, inya sibuk, nah, melihati HP. Beb, di sana hujan lah. Ade, di sini pang, di sini hujan pian lebat banar. Dingin ulun pian, Beb ai. Andai engkau ada di sisiku. Wah. Dunia milik kita berdua. Jadi jar orang tukang bica, aku dikamanakan pintar jar. Allah Rabbi. Tiga lah, lihat aja mun mangantuk karena tepung iblis. Amun gusur-gusur orangnya berarti karena paku iblis. Amun bapandiran tarus berarti karena madu iblis. Wallahu alam bisawab. Makanan kita. Belum lagi lah. Allah Rabbi. Ulun paling sampai jam 11 paling angka itu. Cukup baik kalau cukup, amunnya handak tambahi seorang. Allah. Kan kaya itu. Alhamdulillah, barusan dibacakan daripada kisah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disusun oleh Al-Imam Busiri rahimahullahu taala. Ya kah? Burdah. Banyak pian keutamaan selawat ini, amunnya dikisahakan bisa sampai jam 4. Ya kah? Ulun sanggup aja mendengarakan bubuhan pian nang bakisah. Habis sampai jam 4. Banyak keutamaan. Cuman orang nang berselawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah langsung nang membalas, bahkan binnya pun tabuat jua. Misalkan lah, nama sidin Udin. Bin siapa? Bin Junaidi. Datang malaikat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, tatawa sidin ya, Pak. Lawan Rasulullah melaporkan, "Ya Rasulullah, sesungguhnya fulan ibnu fulan berselawat lawan pian ya Rasulullah." Han, nama kita lawan nama abah kita dibuat di sana. Dibuat. Pian handaklah awak tu supaya baharum tarus baunya, handaklah. Handak kaya kalau supaya jangan bau masam. Bujuran, ai mau masam awak eh. Imbah tuntung malah kan dia begawi di laut kan di sawit kah guru? Laut sawit ai guru leh. Baik ke laut situ bapanas bulu lihir, ketiak udah bau masam datang ke rumah langsung belukup. Allahu Rabbi, handak bah, harum lah awak lah. Amalannya sebuting aja, banyaki selawat. Ini bujuran. Tapi minyak harum jua pang pakai. Dulu kisahnya, nih sabuting kisah tadi kalau masalah iblis, buting lagi. Ada kisahnya dahulu, seseorang yang kecanduan berselawat dengan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang kecanduan. Waktu itu ada seseorang guru negeri pensiun sidin karena stroke. Tahu stroke lah? Kada kawa bajalan lagi tuh, stroke namanya. Amun kawa bajalan itu lain stroke namanya itu. Apalagi nang pina putih nang kaini lain stroke, strongking. Ya kah? Karena stroke, sidin karena stroke sudah tuha, pensiun guru negeri. Akhirnya sidin nang ini stroke, lawan sidin nang ini buta. Buta mata sidin. Buta. Akhirnya apa? Setiap orang nang datang meski dikanalakan lawan anak sidin, "Bah, ini Udin bin Jujun dari Sampanahan." Nang datang pulang, "Bah, ini anu, siapa namanya? Guntur bin Patir. Dari mana? Magalau. Ini Bahai Muhammad Kopit bin Siti Corona dari Sungai Durian." Setiap orang yang hadir ke tempat guru pensiun tersebut selalu dikenalkan oleh anak beliau. Pada suatu hari datanglah tamu. Datang tamu. Tanpa disangka-sangka dan tak diduga-duga, seorang guru tersebut yang biasanya dipadahakan dulu oleh anak, ini fulan bin fulan nang datang. Si guru tersebut langsung menyambat, "Eh, si Ilham," anggap Ilham ngarannya lah, atau Utuh, "Tuh, masuk, Tuh, masuk. Ah, silakan masuk, Tuh." Takajut ai si anak, ujar si anak, mulai tabila abah ini tahu lawan si Utuh. Padahal si mata sidin buta, kada melihat. Akhirnya berbincang-bincanglah, berbincang-bincanglah. Ujar si orang, si tamu tadi tu nang bangaran Utuh, "Oh guru, pian dari mana tahu ngaran ulun? Biasanya dahulu pian itu setiap ada tamu nang masuk, pasti dipadahakan anak pian. Kenapa jadi ulun masuk pian tahu bahwa ulun Utuh? Karena apa?" Apa ujar guru pensiunan tersebut mengatakan, "Aku," ujar sidin, "tahu bahwa ikam itu adalah Utuh karena aku mencium bau harum awak ikam." Mencium bau harum awak ikam. "Aku umpat batakun pang, Tuh," ujar guru tadi tu. "Apa nama minyak harum ikam tu apa? Bejual di mana? Berapa harganya? Aku, Tuh ai, kada suah selawas hidup ni nah. Mulai lagi halus sampai aku stroke, buta nang kini, pensiunan 60-an labih umur, kada suah mancium bau harum nang kaya ini, Tuh ai, kada suah sama sekali. Apa, Tuh, namanya apa? Di mana ikam nukar, padahi pang aku, amunnya ikam tah madahi aku ini namanya, harganya sekian, aku suruh anakku untuk nukar jua minyak harumnya." Ya kah? Habis itu ujar si Utuh itu bepandir, "Ulun ini, guru ai, kada pakai minyak harum. Cuman awak ulun harum." Ai, kaya apa kisahnya? Amun harum, cuman kada pakai minyak harum. Nah, kaya apa kisahnya? Kaya ini, guru ai, kisahnya. Bakisah si Utuh. Pada zaman dahulu, wah, kisah si Nusa. Ujar si Utuh bakisah, "Ulun ini, guru ai, badahulu bagawi gawian tiap hari. Apa, pas waktu itu ulun pensiun, habis kontrak. Apa, umur ulun sudah cukup tuha. Akhirnya ulun sudah pensiun jua. Yang biasanya ulun setiap hari bagawi, sekarang ulun kadada baisi gawian lagi. Akhirnya di sela-sela kosong ulun, ulun isii lawan basalawat dengan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap waktu kosong ulun, ulun isi tarus lawan basalawat. Kecuali ulun bahira. Jangan bahira. Sallallahu, jangan. Dalam WC pulang, oh ma. Jangan. Amun dalam hati kada apa-apa, boleh aja. Takuni sidin yang berpercaya. Kecuali ulun nang kada berselawat ketika ulun di dalam WC. Ketika ulun makan, ketika ulun sembahyang, apalagi ketika ulun guring. Selain daripada empat, ulun isi dengan berselawat kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu pun ulun kada mahitung jumlahnya, kada mahitung. Berapa banyak, berapa banyak, kada mahitung ulun. Suatu malam, ulun dapat mimpi, yang mana mimpi tersebut ulun dalam keadaan lima orang. Di higa kanan ulun ada dua, di higa kiri ulun ada Guru Hilmi. Bujur kalo? Di higa ulun, ujar si Utuh, ada dua orang, ulun di tangah-tangah. Ketika kami berlima, datanglah seseorang yang harum badannya, wajah cahayanya luar biasa. Setelah itu ketampanannya luar biasa, datang kepada kami dan menguluk salam kepada kami, dan kami pun membalas salam orang tersebut. Seraya orang tersebut berkata, "Ana Muhammad Rasulullah." Ana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti kalau sidin seorang nang bakaku ana Muhammad Rasulullah, ingat pianlah, ujar Habib Qadri ketika haul Hamis Sulaiman semalam, ya kah? Kalau orang tersebut bakaku ana Muhammad Rasulullah, dipastikan orang tersebut adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ujar si Utuh, setelah kami tahu bahwa itu Muhammad Rasulullah, kami menundukkan wajah kami dikarenakan wibawa Rasulullah, ketampanan Rasulullah, cahaya Rasulullah, mata zahir kami tidak bisa memandang wajah Rasulullah untuk berlama-lama. Tertunduk kami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, batakun lawan kelima orang tersebut, apa ujar Rasulullah? "Man minkum aktsaras shalah alayya?" Siapa di antara kalian yang berlima ini nang paling banyak berselawat lawan aku? Apa ujar Utuh? Andai aku nang kacung tangan, ulun ya Rasulullah, kalu pina nang di higa nang ini lebih banyak daripada ulun. Kalu pina nang di higa lebih banyak daripada ulun. Kalu pina nang di higa lebih banyak, di higa lebih banyak, akhirnya ulun bahinip. Mangulangilah Rasulullah, "Man minkum aktsaras shalah alayya?" Siapa di antara kalian nang paling banyak basalawat lawan aku? Kami sabarataan kadada nang menjawabnya. Sampai tiga kali Rasulullah batakun, "Siapa di antara kalian nang paling banyak basalawat lawan aku?" Kami pun sabarataan kadada nang menjawabnya. Akhirnya Rasulullah sallam mengucapkan dan berkata, "Anta ya fulan." Engkau, hai fulan, adalah orang nang paling banyak bersalawat kepadaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjuk ke arahku, ujar Utuh tadi. Menunjuk ke arahku. Akhirnya diriku terkejutlah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh diriku berdiri, "Qum ya fulan, qum ya fulan, berdiri wahai fulan, berdiri." Akhirnya berdiri diriku, dipeluk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam batang tubuhku dengan erat. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ya Allah, mudah-mudahan kami pun dapat bagian juga bisa dipeluk oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dipeluk erat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sedang erat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memeluk diriku, kata si Utuh, tiba-tiba diriku terbangun dari kamar. Dari tidurku terbangun. Apa nang aku lihat? Apa yang aku rasakan? Yang aku lihat setiap kamarku adalah wajah suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hidungku pertama kali yang aku cium adalah bau harum semerbak, yang mana bau harum di seluruh kamarku tersebut, bau harum semerbak sama persis bau harum tersebut, bau harum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa? Ujar si Utuh menyambat ke guru tadi, "Nah, itu pang guru ai. Ulun ini kada suah pakai minyak harum. Cuman amunnya ulun ni mandi tiga kali sehari kah, tatap bau harum awak ulun. Kanapa? Karena awak ulun suah dipagut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Jadi babuhan acil-acil, paman-paman handak harum awak, banyaki baca salawat. Ya kah? Berapa kali guru? Tasarah pian ai. Eh, bujuran. Kada berdustaan nang ini. Dua dah kisah. Tiga kisah. Dahulu waktu di pondok, guru kita Al Habib Fahmi Al Muhdar, sidin pernah bakisah. Ujar sidin, dahulu daerah Semarang itu urang handak baulah jalan pakai eksa, tahu eksa pian tahu lah? Nah, mangaruk tuh, nah bakuku panjang tuh, mangaruk gasan maulah jalan, eksa atau himik. Kalau daerah kami Kalteng sana sambatannya himik. Bujur. Ketika mangaruk, takaruk kuburan urang. Takaruk kuburan urang. Takajut ai orang kampung. Dilihati ternyata ada jenazah. Ternyata ada jenazah nang masih utuh. Kain kafannya masih barasih. Batang tubuhnya masih utuh. Yang ada kuku-kukunya tambah panjang, rambutnya tambah panjang, sasingutnya tambah panjang. Ya kah? Utuh. Akhirnya setelah dipindahkan jenazah tersebut, setelah dipindahkan jenazah, dimakamkan lagi, akhirnya orang-orang kampung betakun lawan ahlul warisnya, lawan keluarga, lawan keturunan sidin. Ini siapa? Karena apa? Apa amalan sidin? Kok bisa batang tubuh sidin Allah Ta'ala muliakan kada hancur sedikit-dikit? Kenapa? Apa ujar keluarganya mengatakan, ini sidin nang ini meninggal itu sudah puluhan tahun. Meninggalnya sudah puluhan tahun, cuman badan masih utuh. Apa amalan sidin? Sidin nang ini gawian bahuma. Tahu bahuma lah? Ah, wah, insya Allah. Gawian bahuma. Bahuma gawian. Sidin ini buta huruf, bukan orang alim. Bukan orang pintar. Akan tetapi, meskipun sidin tersebut orang-orang biasa, tidak sealim, bukan orang alim, tapi sidin itu setiap ada maulid baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka beliau duduk di sana. Umpat duduk haja, bacarawi kada. Umpat mandangarakan haja membaca maulid baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah amaliyah sidin. Sidin bukan orang alim. Berkat sidin hadir, duduk, hakun duduk ke tempat-tempat majlis salawat, membaca Maulid Habsyi, dan lainnya, beliau Allah Ta'ala muliakan batang tubuhnya kada hancur. Pian-pian sabarataan, amunnya handak batang tubuh kada hancur, jangan libur di sini. Jangan libur, babinian kawa haja. Meskipun haid kawa haja bagana situ, kada masuk masjid jua. Allah Rabbi. Sah, tiga dah lah, tiga. Banyak lagi nih. Inilah pian duduk di tempat ini nah, membaca burdah. Setiap maulid, entah itu Azab kah, Berjanji kah, Dibai kah, Simtud Duror kah, Diaul Lami kah, Burdah kah, Syalabut Tahur kah, atau maulid-maulid nang lainnya, semua bisi sir barataan, semua bisi madad barataan. Apa? Kata Imam Ali Habsyi mengatakan, andai kalian menginginkan mendapatkan sir Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tumbuh di batang diri, maka hafalkan Maulid Simtud Duror. Niscaya jikalau orang tersebut menghafalkan dari Ya Rabbi salli ala Muhammad sampai akhir ke doa, maka orang tersebut nampak sir madat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han. Ini maulid ini punya kelebihan masing-masing. Alhamdulillah pulang. Han, pian dibimbing oleh sidin. Syukur alhamdulillah. Pian baguru. Alhamdulillah baisi. Mun pian surangan balajar, kada baguru, nang ada bukan lurus tapi miring. Ah, miring lah. Ah, baik kalau. Nah, linglung. Gila, tapi pian baisi guru, sanadnya sudah nyambung. Kada sabarataan orang nang Allah Ta'ala beri ilmu, kada sabarataan. Amun dunia nang kada baiman lawan Allah Ta'ala, tatap Allah Ta'ala bari, tapi ilmu kada sabarataan. Apa ujar Rasulullah? Innallaha ta'ala yu'til ilma liman yuhibbuhu minal abrar. Allah Ta'ala memberikan ilmu kepada orang nang Allah cintai haja, kepada orang nang Allah berikan keberuntungan saja. Lakin annad dunya yu'tiyahullahu ta'ala liman yuhib wa man la yuhib. Akan tetapi dunia Allah Ta'ala berikan kepada orang nang cinta lawan dunia dan orang nang kada cinta lawan dunia. Ilmu kada sama. Ilmu orangnya haja nang diberikan Allah Ta'ala. Anda bubuhan pian di sini barataan termasuk orang nang Allah cintai, ya kah? Termasuk orang nang Allah cintai dan pian-pian di sini adalah salah satu untuk memudahkan jalan pian menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ujar Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ila jannah." Siapa nang bajalan, nang menuntut ilmu ke sini semata-mata karena Allah Ta'ala, maka Allah mudahakan inya untuk masuk ke dalam surga. Bahkan ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andai kalian handak melihat orang-orang nang Allah merdekakan, Allah bebasakan daripada api neraka, undur ilal muta'allimin, lihat kepada orang-orang nang balajar, babuhan santri. Mereka adalah orang-orang nang Allah Ta'ala bebasakan daripada api neraka. Babuhan pian termasuk di sini hadir di majelis. Salah satu keutamaan orang nang hadir ke majelis ilmu, yanalu fadlul muta'allimin, yaitu memperoleh, mendapatkan daripada keutamaan orang nang menuntut ilmu. Babuhan pian parak-parak sini, orang jauh-jauh. Sidin ke Martapura berapa tahun? Babuhan pian di sini haja. Sidin dapatnya titel di sana ketika belajar. Titel keutamaan orang nang menuntut ilmu. Malaikat menghamparkan sayap, malaikat menghamparkan sayap. Para binatang-binatang nang di bumi, di laut, sabarataan memintakan ampun gasan orang tersebut. Binatang banyak. Di laut banyak, di darat banyak. Itu dari nang halus sampai nang ganal. Ya kah? Dari gajah misalkan ganal sampai ke tungau. Eh, bujur. Kada badustaan nang ini. Dari nang ganal sampai nang halus sabarataan. Ikan, binatang nang di laut atau nang di darat mintakan ampun terhadap orang nang menuntut ilmu. Imbah nang itu babatuan, batu banyak. Ya kah? Batu marin. Batu ginjal. Lain. Batu-batu banyak, sabarataan batu-batu nang di dunia mintakan ampun kepada orang nang menuntut ilmu. Bukan itu haja, pasir pun memintakan ampun kepada orang nang menuntut ilmu. Pasir, dan pasir Grogot. Lain. Pasir-pasir nang di lautan nih pasir jua nih, pasir. Ya, buhan Amuntai pulang pasir, pasir. Pasir ini nah memintakan ampun terhadap orang nang menuntut ilmu. Bahkan bumi memintakan ampun kepada orang nang menuntut ilmu. Banyak keutamaannya. Banyak pian. Untung bubuhan pian bisi guru di sini. Untung, cintai sidin, sayangi sidin. Amun pian bujur-bujur sayang, kawinakan sidin. Eh, jangan salah sambat. Ada mamanya kada guru, kada ada kalo. Amun ada kada apa jua guru lah. Kena bulik kena barilaan ai. Allahu Rabbi. Sayangi sidin, hormati sidin, cintai sidin, agungkan sidin. Siapa nang mengangkat gurunya, orang tersebut cagar diangkat. Siapa nang membantu gurunya, inya cagar dibantu. Siapa yang menolong kesusahan gurunya, inya cagar ditolong. Bujuran, ulun kada berustaan nang ini. Kada berdusta, kada berdustaan. Sayangi sidin, cintai sidin. Kisah ulang. Minum lo. Kan setengah 11 dah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ada bujuran pian nginum tu kawa bunyinya didengarakan. Kenapa? Itu salah satu menunjukkan, mengeluarkan nang Allah Ta'ala beri nikmat itu, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Keluarakan aja. Tatawa nang bubuhan ni. Ini anak bulik aja nih tatawa-tawa nih. Allah Karim. Ada satu cerita disebutkan dalam kitab Nawadir. Insya Allah Nawadir. Insya Allah. Guru insya Allah baisi aja kitabnya itu. Khusus cari cerita. Ada seorang hamba yang mana hamba tersebut ketika ditimbang. Analah kamera lah. Amun luput tuh naik. Bah pian bujuran ini. Tabila-bila lagi kana kamera Sampanahan nih. Sungai Durian, ketika Sungai Durian kana kamera. Ada seorang hamba Allah Ta'ala yang mana hamba tersebut ketika ditimbang di hadapan Allah, ternyata kejelekannya, keburukannya lebih banyak daripada kebagusannya. Akhirnya si hamba tersebut diponis oleh Allah. Diponis, diirit oleh malaikat menuju nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena banyak banar kesalahannya, kebaikannya kalah daripada kesalahan dan keburukannya. Ketika disirit oleh malaikat, terbunyilah suara, terdengarlah suara mengatakan, "Ya malaikati, qif, wahai malaikatku, tahan dahulu. Berhenti, wahai malaikat. Salhu ya malaikat, tanyakan wahai malaikat kepada hambaku, hal ahabba aliman fid dunya. Apakah si hamba tersebut pernah suah, pernah suah mencintai orang alim ketika inya hidup di dunia?" Apa ujar si hamba tersebut mengatakan, "La, la ya malaikat. Aku kada suah mencintai orang alim ketika hidup di dunia." Setelah itu Allah Ta'ala mengucapkan lagi, "Salhu ya malaikat, tanyakan wahai malaikat kepada hambaku tersebut, apakah rumahnya baparakan lawan rumah orang alim ketika hidup di dunia? Apakah rumahnya baparakan, berdekatan dengan rumah orang alim?" Apa kata malaikat, apa hamba tersebut? "La ya malaikat. Kada, wahai malaikat." Jadi rumah pian baparakan lawan Guru Hilmi, untung. Dari rumah Guru Hilmi ke sana 40, ke situ 40, handak labih tambahi seorang. Sini misalkan rumah guru Sidik, rumah Guru Hilmi, ke sana 40, ke situ 40, dapat lindungan Allah Ta'ala berkat Guru Hilmi. Bujuran. Oh, kada menyanjung kada, emang kenyataan nang kaya itu. Kada menyanjung-nyanjung kada. Sidin tetap aja kaya itu aja. Ya kan? Ada sidin bujuran, sanjung ha pian. Apa kaya itu aja sidin? Kada mungkin jua berubah jadi Spiderman kah? Kada mungkin. Allah Rabbi. Begaya guru lah. Biar kada mengantuk guru eh. Karena ulun biasanya tegang pian. Ulun di sini banar takana lucu nah. Di majelis pun bisa tegang, takana, karena tegang, tegang banar kada lucu-lucuan. Kata wai, apalagi di sawit. Oh, di sawit ulun bemamai. Napa jar ulun, tasarah ulun ai bemamai, tiwas maundang. Kaina ujar amunnya inya katuju bisa ai maundang lagi. Amun kada katuju kada apa-apa jua diundang. Sakakaliakan aja jar ulun kan kaya itu. Untung-untungan ai, sah inya ai maundang kah kada, kada apa-apa jua. Mumpung jar ulun kawa mamaai bubuhan asisten, tuh, bubuhan manajer, tabila lagi. Ya kalo. Makanya orang alim itu, orang nang bailmu lebih mulia daripada orang nang sugih. Contohnya nang kaya apa? Bubuhan manajer, bubuhan CO, asistennya, estetnya, ya kah? Dimamai. Un mamai paling kurihing-kurihing, kada mau sarik. Malah un bulik diunjuki duit. Nah, itu untungnya. Ya kah? Allah Rabbi. Akhirnya, apa ujar hamba tersebut? La wala la ya malaikah. Rumahku jauh banar lawan rumah orang alim. Apa kata Allah, ya malaikati is'alhu, wahai malaikatku, tanyakan lawan inya, takuni inya, apakah inya pernah satu kedudukan dengan orang alim ketika di dunia? Nih bakumpul. Satu kedudukan namanya, satu halaqah. Nah, nah, buhan pian. Jadi, ini nah sahalaqah. Dapat jua bubuhan pian di sini. Ibarat kata nang kaya inilah. Ini cangkir. Ya kalo. Diisi gula. Gula tu andakannya kada rata, ada nang di higa di sini andakannya ya kalo. Ada nang di sini, ada nang taka atas, ada nang taka bawah. Cuman ketika diluruki banyu, apakah gula tersebut kada kana? Kana barataan. Kaitu jua bubuhan pian di sini, di hujung sana kah, di hujung-hujung dapat barataan samburan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orang madama mustami'an, selagi orang tersebut hakun duduk dan hakun mendengar, maka orang tersebut Allah turunkan rahmat terhadap orang nang hakun mendangarakan. Han, untung kalo dapat rahmat. Nah, luruk lawan banyu. Adalah betuk gula, kadada lagi. Jadi banyu barataan. Adalah bubuhan pian kalau sudah dituruni Allah Ta'ala rahmat, kadada lagi, sabarataan rahmat. Amunnya rahmat ada, maka dinikmati dahulu. Bismillah. Nya kaitu, nya alasan aja pian. Alasan bubuhan penceramah tu sudah kaitu. La ya malaikat, kada wahai malaikat. Aku di dunia kada suah sama sekali duduk satu halaqah, sakumpulan dengan orang-orang alim, orang nang bailmu. Hadir majlis pun aku di dunia kada suah sama sekali. Akhirnya, apa lagi? Ujar Allah Ta'ala, ya malaikat, takuni pulang. Allah. Sayang Allah lawan bubuhan kita ini, sayang. Kenapa? Berapa alasan sudah kita kada kawa menjawab, tatap Allah mencari alasan supaya hamba tersebut selamat. Apa ujar Allah Ta'ala mengatakan, ya malaikat, takuni pulang. Apakah inya ketika hidup di dunia suah pernah makan satu talam, satu piring lawan orang alim? Han. Jadi mau makan gini pian lah, piring sidin atau makan tuh jumputi aja iwaknya. Kada di bagayaan aja kaitu dah. Jadi bujur, jangan bujuran. Di mana dapat dalil jar? Guru bid'ah jar ulun. Nah, itu aja masalah bid'ah tadi. Pernahkah dia satu talam makan dengan orang alim ketika di dunia? Apa kata hamba tersebut? La ya malaikat. Kada suah aku makan satu talam dengan orang alim. Kada suah sama sekali. Makanya di pondok-pondok itu banyak pakai talam makan, pakai talam. Kenapa? Berkahnya banyak. Makan itu pian mulai pinggir, makan tuh jangan pakai bismillah, bujuran, pakai tangan. Eh bujur, mun pian pakai bismillah makan kada mau kanyang, pakai tangan. Nah, nya mau kanyang. Ya kah? Makan sebelah kanan, jangan sebelah kiri. Biar am cambuhnya ke sini kada apa-apa jua. Biar tahu pian adabnya makan. Makan pakai sebelah kanan, jangan pakai sebelah kiri. Kiwa. Kul bi yaminih, fa inna syaitan yakul bi shimalih. Makanlah dengan tangan kanan, sesungguhnya setan makan lawan tangan kiri. Nah, kasihan bawa tangan kiri nah. Adakah sini nang anu kiwa, adakah? Dirubah kina, dirubah bagagamatan. Kenapa? Amunnya kada dirubah mulai wayah ini, apa ujar Rasulullah? Mudah-mudahan ikam saterusnya nang kaya itu. Akhirnya sahabat tersebut salawasan sampai mati kada kawa merubah, tatap sebelah kiri, sebelah kiri. Makan lawan tangan kanan. Baca bismillahirrahmanirrahim, jangan kada babismillah. Hanyar disuap pakai tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu syai'in la yubda'u fihi bismillah fahuwa aqta. Satiap sasuatu nang kada dimulai lawan babismillah, menyebut nama Allah, di situ ada nama Allah, maka nang inya gawi tersebut fahuwa aqta ay qalilul berkah. Sadikit berkahnya, kada banyak. Bujuran. Ini emang asma Allah ini harus ada. Babuhan pian tuh nah, biasanya amunnya handak mandi, babacaan lah? Handak mandi tuh babacaan lah, bapacul salawar, bajur tapih, pacul salawar, pacul baju, babacaan lah? Amun babuhan kita kada babacaan, katika handak mandi, bapacul tapih, bapacul baju, sabarataan nang kita pakai, kita pacul handak mandi kada menyebut nama Allah, maka jin dan setan melihat. Ganalnya, jar. Katahuan iblis. Supan kita. Katahuan jin. Karena jin itu katuju bagana di tempat nang bau-bau, ya kah? WC. WC kadang kan, mandi di tempat WC. Badoa, baca doa, ulun bari doanya. Gratis, catat. Ada aja lapnya. Kalau kena utang. Catatlah. Bismillahi la ilaha illa hu. Ya kah? Sudah, dah lagi maulangi. Ini anu radio, lain CD. Radionya kada baulang. Amun CD kawa diulang sedikit, nah aja. Ya kah? Allah, baca itu. Bismillah makan. Jauhnya teka makan situ. Nya kasa kaitu pian. Nya jalur, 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 jalur. Ya kah? Imbah nang itu pulang sunnahnya pulang makan mulai nang di pinggir, jangan mulai tangah. Nah, ini tangah nah. Nah, pinggir dahulu, di pinggir. Imbah nang itu makan jangan, amunnya kawa tiga jari, amunnya kawa. Amunnya lakatan kawa ai guru ai jar. Heeh. Amun nasi sup kada kawa. Nang kaya ini jua ai kita makan. Lihat, sesuaikan dengan keadaan. Amunnya ada nang tacicir di higa diambil, dimakan. Terus pulang di dalam piring tersebut jangan sampai tatinggal. Jangan tatinggal, habisakan barataan nasinya, tulangnya jangan. Tulangnya apa ini katulangan kena kasihan. Habisakan. Kenapa? Karena kita kada tahu nang mana nang berkah, nang mana nang berkah. Habis itu pulang berdoa jua kita makan tuh. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Guru, kenapa bacaannya Allahumma barik lana di situ? Lana, kami, kita, kok jamak? Kada Allah bacaannya, kenapa kada kaya ini? Allahumma barik li. Ya Allah, berkahi aku. Kenapa lana? Lana di sini siapa? Yang dimaksud kami ini siapa? Ya kah, pernah pian berdoa lah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Pasti nang kaya itu barataan. Kadada Allahumma barik li fima razaqtani wa qini adzabannar. Kadada. Jamak barataan. Karena apa jadi nang kaya itu? Habib Lutfi bin Yahya dengan guru sidin pernah makan, ketika itu tagugur nasi sebigi di higa piring, diambil oleh guru sidin, dimakan. Akhirnya Habib Lutfi betakun, "Guru, Yai, kenapa jadi pian ambil?" Apa ujar sidin? Di situlah kemungkinan berkah. Kenapa jadi kita sebelum makan membaca Allahumma barik lana jamak, bukan mufrad? Ya, jamak kami. Karena lana di sini dimaksud kami itu adalah mendoakan orang-orang nang menjadi sebab sampai nasi tersebut ke mulut kita. Babuhan nang tukang tabas, babuhan nang manugal, babuhan nang malacak, babuhan nang batanam, babuhan nang mangatam, nang maharit, sampai meiriknya, sampai pulang ke gudang, ya kah? Sampai ke rumah. Mereka-mereka itu adalah lananya. Artinya sabarataan bubuhannya itu kita doakan, ya Allah, berkahi bubuhannya, kita doakan barataan. Kembali ke awal. Imbah nang itu apa ujar malaikat, "Ya Rabb, pian lebih tahu tentang hamba pian. Sesungguhnya berapa pertanyaan inya menjawab tidak pernah semua." Apa kata Allah, "Ya malaikati is'alhu, salhu ya malaikati." Tanyaakan pulang, takuni pulang wahai malaikat kepada hambaku tersebut. Apakah dia pernah mencintai seseorang yang mana seseorang tersebut mencintai ulama ketika di dunia? Tanyakan kepada hambaku tersebut, apakah dia pernah mencintai seseorang yang mana seseorang tersebut mencintai orang alim ketika di dunia? Contoh, ulun ni lah cinta lawan pian, pian cinta lawan Guru Helmi. Nah, itu maksudnya. Apa ujar hamba tersebut? "Naam ya Allah. Inggih ya Allah hai. Ulun pernah mencintai si fulan, yang mana si fulan tersebut mencintai Guru Helmi." Apa kata Allah? "Ya malaikah, ya malaikati udkhulhul jannah, masukkan inya ke dalam surga bisyafaatil ulama, berkat ulama tersebut, berkat ulama." Ulun mencintai fulan, fulan mencintai guru. Berkat ulun mencintai fulan, yang mana fulan tersebut mencintai guru, Allah Ta'ala ampuni dosanya dan Allah Ta'ala masukkan ke dalam surga. Mudah-mudahan kita termasuk nang kaya itu, mencintai babuhan sidin. Nah, ya kah? Allah Rabbi. Jadi untung pian, untung cintai lawan bubuhan sidin ni, untung banar. Kisah lagi, kisah lagi. Ujar ulun kisah aja gawian. Kisah maling, kisah maling nih. Jadi ulama besar berkat guru. Kisah maling jadi ulama besar berkat guru. Cuman ini jangan dicontoh kena lah, cuman sekedar kisah aja. Ada maling. Ngarannya gawiannya maling, maling ini tengah malam. Jarang siang-siang bolong. Tengah malam lah masuk ke rumah. Nang inya datangi ini rumah guru. Akhirnya apa? Masuk liwat jendela. Masuk ai. Begamat. Di rumah ini kadap. Maling nang ini masuk ai, suluh aja tuh, bahahar aja handak mencari tempat duit. Akhirnya apa? Tatamulah lamari. Nah, nang ini aja maling di sini nih. Ini nih duitnya nih, kada bataha lagi sudah. Eh hai, membuka begagamatan lamari. Bakakajutan guru ini tabangun tangah malam jam 2, sidin ahli ibadah. Amin. Sidin ahli ibadah, bangun sidin jam 2 malam mendoakan bebuhan pian sabarataan. Amun kita kada bangun, bangun ai, cuman bakamih, mah itu masuk pulang. Ujar guru bahari, andai ikam tu kauyuhan, ujar sidin, awak. Kauyuhan awak, tabangun, ujar sidin, kada kawa baibadah, minimal ikam ingat lawan Allah. Imbah itu guring ha, kada papa. Misalkan kauyuhan jua, bangunlah guru. Mandangar si maling nang ini bunyi batis guru. Dabuk, dabuk. Tangah malam, ya kah? Munyi jangkrik aja nyaring. Tangah malam ini. Dangar ai. Jar maling nang ini, bah, apa habar nih? Maka maling nang ini pulang harus ada nang dibawa, pamali. Lawan inya amunnya maling kada dapat, kada ada nang dibawa bulik, cagar dapat urang tu. Pamali, pamantangnya. Akhirnya apa? Urak tapih si maling, ambil nah. Buat ai situ jarat, cincing bukah. Bukah kada takutan, begabuk ai, bukah-bukah, liwat talungkang guru. Tajam pendengaran sidin. Han kaya itu, tajam pendengaran sidin luar biasa. Oh, jar sidin tikus kah apa kah? Jar sidin amun tikus kada mungkin nang kaya itu. Amun tikus sidin biasanya di atas, jarang di bawah. Kuarai sidin, ternyata lalungkang babukaan. Eh, ujar sidin ini maling. Babuhan jaga pos, babuhan kaum belum guring. Babuhan kaum malihat ada urang kaluar dari lalungkang jandela guru, akhirnya melihat maling, maling, ujar maling. Babuhan kaum ini nih lah menyasahi lawan maling tadi. Ah, pokoknya sudah hilang daratan sudah. Pokoknya apa aja lubak jajak, tahi sapi jajak, tahi kucing jajak. Ngarannya maling, kaya itu tu pang sudah. Saking takutannya si maling nang ini, kada ingat lagi parit tu ada. Baluncat si maling, baluncat, double pian gugur. Allah Rabbi. Nah, keluar. Sampai ke rumah ngihak-ngihak aja tuh. Untung ja maling tadi tuh. Biar am basah kada apa-apa jua. Asal ketawa-tawa bulik. Ya, istirahat tuh maling. Mikirakan aja maling nih. Imbah tuntung membuka, dikira tadi kotak amas ai, kotak duit. Imbah dibuka tapih, sakalinya kitab wara. Kitab bini juntan. Jadilah maling nang ini, tengah malam nih, sambil berokok. Mitik, sambil nginum kopi. Aja maling berokok. Mitik. Mikirakan apa kira-kira ini lah. Aku nih urang bungul, gawian maling. Kitab nang dicuntan. Jangan kada handak membaca kitab. Membaca Al-Fatihah aja Al-Fatihah. Ada jarang ini. Apa kisahnya ini? Ya, bisa ai kisah isuk lah besokan. Tapikirlah si maling, bah jar maling nang ini. Kitab ini kayaknya berharga aja nah. Han, utak maling pian, berarti jadi duit. Utak maling. Apapun, gas kah angkutnya jua. Ya kah? Panci kah angkutnya jua, yang penting jadi duit. Akhirnya apa? Ujar si maling, isuk kujamur kitab nih. Jamur. Mun sudah karing barataan kitabnya kujual sudah. Jadi duit. Ya, hai. Sasubuhanan jam 7, 7.30 naiklah apa menjamur di muka rumah. Pas maling nang ini pulang, inya bahari magawi iwak di laut. Jadi ada nang khusus penjamur iwak tuh. Ya kah? Nah, dia handak situ kitab. Nah, susun kitab situ. Orang nang lewat ini nih takajut. Bah, jar. Alim banar sakanya maanu nih si anggap Udin. Ada kah nama Udin sini? Bailahan kita. Alim banar Udin nih. Nah, pang saking banyaknya bisi kitab sampai takaluar rumah. Alim luar biasa. Bahabaran lah, oh, si udah apa nang urang melihatnya bahabaran tumbur. Akhirnya nang seikung ini pendapat nang kaya apa kira-kira kita malam ini ke rumah sidin, rumah Udin. Kita umpat belajar ilmu lawan guru Udin. Urang alim tuh, urang luar biasa. Kenapa? Kitab sidin sawat bajamur. Ya kah, urang alim tuh. Akhirnya babuhan urang kampung sebagian babuhan bujang terpaksa datangan ke rumah Udin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu, kami kawa lah umpat belajar. Ujar si Udin, bah, parai lalu ini aku bungul, wah ini sakanya bungul jua pada aku. Ada apa? Tahu aja aku bungul, kenapa hakun belajar lawan aku? Berarti tambah bungul pada aku. Ujar si Udin, aku aja si dia Udin, kitab ada di muka rumah. Amunnya kada pada alim ya guru Udin, kada supan aku. Ai ha, jar Udin, tunggu aku 5 tahun lagi hanyar belajar ikam. Karena aku kada ada perintah dari guruku. Aku kada dapat perintah dari guru 5 tahun lagi, ayu ha ikam belajaran ke sini. Jadi pas saja bubuhan ikam bujangan barataan. 5 tahun lah si Udin. 5 tahun si Udin. 5 tahun si Udin tadi tu lah, karena urang kampung handak belajar lawan inya, selama 5 tahun tersebut tulak inya marantau mencari pondok pesantren. Belajar selama 5 tahun, cangkalnya luar biasa, meskipun untuk sementara niatnya apa, kulir supan, takutan supan, tapi berubah dengan sendirinya dengan ilmu. 5 tahun si Udin kada babulikan mondok. Nah, tiap hari kaji tarus ilmunya. Bulik. si Udin itu babujuran jadi orang alim. Ah, untung tadi Udin lah. Nama anak Udin tadi untung, bukan jadi maling lagi, tapi jadi orang alim. Karena apa? Karena berkat kitab guru. Si Udin nang maling menjadi orang alim. Cuman jangan dicoba-coba. Ini berkat guru. Orang tersebut jadi orang alim. Untung babuhan pian jadi bisi guru, untung, tapi jangan himung. Mudaratnya pun ganal. Amunnya i'tirad lawan guru, hati-hati manfaat kadada. Hati-hati manfaat kadada. Kaya apakah guru tu kelakuannya? Selain itu tidak melanggar syariat, umpati. Jangan ma'iktirad lawan guru, jangan bapaling lawan guru. Masih ada lagi, balum jam 11. Akhirnya apa? Ulun bakisah pulang nih, bakisah. Berapa dah tuh kisah? Hitungi saurang. Ada kisah seorang murid Allah Ta'ala jadi wali Allah Ta'ala berkat gurunya. Kisah. Seorang guru alim luar biasa, santrinya ribuan, yang mana santrinya ribuan tersebut Allah Ta'ala bukakan hijab yang ada di dalam dirinya, dinding dirinya dibukakan oleh Allah Ta'ala, sabarataan santrinya kasyaf Allah Ta'ala berikan, macam-macam. Ada satu santri lah, anggap sini kaum, kaum pulang. Kasihan Udin, Udin tarus, aku ketia aku ja Udin. Ampih jaga nama Udin sudah gina pulang. Batasmiah aja pulang, ampih nama Udin. Siapa pulang? Abdul Kupit. Abdul Kupit. Amunnya babinian Siti Corona. Kenapa? Lahir bulan Corona guru ai jar. Akhirnya apa? Kaum ini sebagai murid Allah Ta'ala bukakan hijab kekasyafan ada di dalam diri kaum. Melihat orang ini, kaum ni kawa melihat di dalam apa, tatulis di dahi orang-orang tersebut, min ahlin nar, penduduk neraka, min ahlil jannah, penduduk surga. Jadi kaum ini tahu sidin, oh si fulan, melihat di dahi batulisan min ahlin nar, penduduk neraka, cagar masuk neraka, min ahlil jannah, cagar masuk ke dalam surga. Ketika waktu itu pengajian, hadirlah kaum tadi belajar lawan gurunya, yang mana gurunya tersebut yang menjadikan kaum tersebut sebagai orang nang Allah Ta'ala berikan kasyaf. Akhirnya si Udin nang ini ketika melihat gurunya, guru melihat di dahi guru batulisan min ahlin nar, penghuni neraka. Oma, oma ja kaum ini. Pahabar, guruku min ahlin nar batulisan penduduk neraka. Aku nang ini kawa melihat nang kaitu berkat sidin, tapi sidin min ahlin nar. Ha, hati-hati. Allah Ta'ala mencoba murid. Seminggu, 2 minggu, 3 minggu, kaum kada hadir ke majelis. Kenapa? Bingung memikirakan guruku nang menjadiakan aku kasyaf, tapi guruku penduduk neraka. Kayapa habar? Akhirnya minggu keempat si kaum tersebut datanglah lagi. Datang. Ujar gurunya batakun, "Kaum, 3 minggu pian kadada hadir, ka mana? Mangurubuti bini hanum kah? Kalu ai bulan madu kan." Akhirnya apa? Datanglah. "Ulun guru ai kada masuk nah ini karena ulun bingung di dalam hati. Berkat pian ulun kasyaf kawa melihat di dahi urang min ahlil jannah min ahlin nar. Cuman ketika ulun melihat pian, di dahi pian batulisan min ahlin nar." Apa ujar gurunya mengatakan, "Wahai kaum, ikam tahulah, sebelum ikam mamadahakan sekarang ini, sekarang ini ikam mamadahakan 40 tahun yang lalu. 40 tahun yang lalu, aku sudah tahu bahwa aku ini min ahlin nar." bahwa aku ini min ahlin nar. Han. Ujar kaum, cuman kanapa pian tatap baibadah lawan Allah? Apa ujar si guru tersebut mengatakan, tugasku bukan mengurusi aku min ahlin nar atau min ahlil jannah. Tugasku hidup di dunia Allah ciptaakan untuk menyembah lawan Allah Ta'ala, untuk menghambakan diri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan urusan aku untuk min ahli nar atau min ahli jannah. Andai Allah memasukkan aku ke dalam neraka, jikalau Allah itu sudah menghendaki, aku akan masuk ke dalam neraka. Kalau Allah menghendaki aku masuk ke dalam surga, kalau itu Allah nang menghendaki, itu kesenangan Allah, aku masuk ke dalam surga. Aku terima apa adanya. Ini makam di makam menerima di ketentuan Allah Ta'ala. Keesokan harinya, minggu akan datang, kaum belajar lagi. Yang asalnya guru min ahlin nar diubah oleh Allah Ta'ala menjadi min ahlil jannah. Kenapa? Berkat orang tersebut, guru tersebut, inya mencocoki atau ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini hati-hati, jangan i'tirad lawan guru. Kayapa dalam Manaqib Syekh Samman disebutkan dua syarat, amunnya kadada, maka cagar tidak bakalan mendapatkan keberkahan meskipun bakhadam lawan paguruan, membantu paguruan selama 100 tahun. Satu, syaratnya harus yakin bahwa orang tersebut adalah kekasih Allah. Jangan sampai i'tikad kita, keyakinan kita ingkar dengan kelakuannya yang zahir. Mudahan kita sabarataan diselamatkan Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Amunnya pian lah lawan guru manut, sanang, himung, cinta, dapat ilmunya luar biasa. Banyak tuh kiai di Jawa tuh. Ulun mendapat kisah dari guru ulun seorang, kada ulun di sana. Dapat kisah dahulu, ujar sidin, ini murid Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Kiai As'ad Syamsul Arifin murid daripada Kiai Khalil Bangkalan. Mungkin terakhir inilah terakhir. Karena kita kada boleh jua mendustai niat. Waktu itu si murid nang ini gawiannya bukan belajar, nang ini kada. Gawiannya manggaduh kambing paguruan. Mencari rumput, belajar kada. Suatu hari si guru tersebut, bini guru tuh. Lah bahari kan sumur kaya ini kalo. Cincin nyai istri bini Kiai As'ad itu gugur. Gugur ke mana? Ka wadah kotoran. Kotoran manusia. Santri-santri waktu itu kadada nang anunya. Tinggal berapa orang, babuhan nang khadam, nang tukang gembala kambing itu mandangar langsung banyak kada banyak pandir, cabau langsung ke dalam padang tahi. Nah, guru tetamu dibarasihi, nah nyai. Apa ujar kiainya mengatakan, ikam mandi. Mbah ini nah, ikam mandi, mbah mandi ikam bulik. Jangan lagi ikam di sini. Awas ikam ke sini, ikam bulik langsung. Si muridnya ini dikira mausir guru ini. Ternyata apa? Ikam bulik sekarang. Jangan lagi ikam ke sini. Andai ikam masih aja di sini, habis ilmuku ikam ambil berataan. Habis ilmuku ikam ambil berataan. Bulik, belajar kada suah, gawian maapa? Manu kambing, ampun guru dibantui, bulik ribuan santrinya. Ribuan bisi pondok, ribuan santri. Karena apa? Karena apa, guru itu ridho, guru itu katuju. Sanang, sanang guru, sanang guru sidin. Sanang guru sidin, sanang guru sidin. Sanang guru sidin, sanang guru sidin sampai ke baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanangi sidin, himungi sidin. Karena apa? Kalau kita melihat Rasulullah jauh, ini nah ilmunya ada. Kul apa setiap sebab ujar Rasulullah Kullu sababin wa nasabin munqati'un yaumal qiyamah. Setiap sebab, sebab keilmuan yang bersambung lawan aku dan nasab nang bernasab dengan aku, setiap sebab dan nasab cagar taputus pada hari kiamat, illa sababi wa nasabi, kecuali sebab keilmuan nang basambung lawan aku dan sebab nasabku basambung lawan inya. Situlah basambung arti nasab bubuhan habaib, bubuhan sebab keilmuan bubuhan guru, alim ulama. Itu kada bahata putus. Pian maumpati sidin, dibawa sidin barataan. Karena para ulama-ulama, para habaib, para kiai, para tuan guru, para asatid, mereka berbondong-bondong, balomba-lomba, fastabiqul khairat, babanyak-banyakan, balakas-lakasan untuk membawa kebaikan. Ujar guru kita bakisah, ketika itu beliau dalam keadaan menangis menyampaikan kepada kami, "Nak, kena buhan ikam lah umpat aku di balakang menuju baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sama-sama membawa lewa bandera panji masing-masing menuju Sayyidah Fatimah, Sayyidah Khadijah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali." Berbondong-bondong. Kenapa? Supaya babuhan sidin bangga melihat. Supaya babuhan sidin bangga melihat. Kenapa? Nang kaya itu pang babuhan sidin balomba-lomba. Kena si fulan, majelis fulan lah membawa bandera. Rombongannya dibawa di belakang, babuhan jamaah sidin nih di belakang. Di belakang guru sidin. Si guru ini di belakang guru sampai ke muka menuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, babuhan kita, babuhan pian sama. Sidin ni sama haja jua lawan kaya ulun. Sidin pasti baingkut lawan guru. Amunnya kada baingkut, kada ada harapan sidin nang kaya ini. Kanapa? Sidin nang kaya ini dipakai urang, dikatujui urang, ilmunya diambil bubuhan pian sebab rabitah, ikatan sidin lawan paguruan itu kuat. Kalau kita handak madad nadrah ada di dalam diri, maka bujur-bujur maikat dengan paguruan. Kalaunya pisit banyak, kalaunya sedikit, sedikit jua. Di situlah. Di situ. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan keberkahan sabarataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keimanan yang sesungguhnya kepada kita sabarataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rezeki yang luar biasa, yaitu rezeki memandang wajah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil manam wal yaqadhah, fid dunya wal akhirah, bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rafiqna fil jannah ma habibina Sayyidina Muhammad, rafiqna fid dunya ma habibina Sayyidina Muhammad, rafiqna fil jannah ma habibina Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allahumma, Allahumma ikhtarna min khiyari ummati Sayyidina Muhammad, ij'alna min khiyari ummati Sayyidina Muhammad, ij'alna ya Rabb min khiyari ummati Sayyidina Muhammad, bihaqqi Muhammad wa bihaqqi ali Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ridho. Amun tasalah pandir dari ulun, ulun minta halal, minta ridho. Nang bujur dari Allah, nang kada bujur dari ulun pribadi. Wallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.